Haleluya. Ŋmɛnɛ wɔbaaje nikanemɔ hee shishi, ni wɔbaakwɛ ŋmalɛ wiemɔi ni kɔɔ otii komɛi yɛ jeŋ shihilɛ he. Wɔbaakane ŋmalɛ wiemɔ yɛ otii komɛi tamɔ suɔmɔ, miishɛɛ aloo mlifilimɔ, toiŋjɔlɛ kɛ ekomɛi tamɔ nakai. Yehowa ajɔɔ bo be mli be ni oboɔ toi nɛɛ. Wɔkɛ suɔmɔ ni baaje shishi. What I said was that today we are starting a new series. Praise God. And we'll be looking at some important life issues or topics. We'll be reading scriptures on, for example, love, joy, peace, et cetera, et cetera. Listen and be blessed. And we are starting with love today. God bless you. Yeremia ŋkɔmɔyeli, yitso 3, kuku ni ji 22. Yehowa suɔmɔ ni tsakeee lɛ sɛɛ efooo kɔkɔɔkɔ, ni emɔbɔnalɛ lɛ bɛ naagbee. Hallelujah. Yeremia, yitso 31, kuku ni ji 3. Mi Yehowa, mijie mihe kpo yɛ shɔŋŋ mitsɔɔ lɛ. Misumɔ bo kɛ naanɔ suɔmɔ, no hewɔ ni mikã he misumɔɔ bo lolo lɛ. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 5, kuku ni ji 8. Shi Nyɔŋmɔ jieɔ lɛ diɛŋtsɛ esuɔmɔ ni ekɛsumɔɔ wɔ lɛ shi etsɔɔ, akɛ be mli ni wɔji eshafeelɔi lɛ beebe ni Kristo bagbo yɛ wɔnajiaŋ. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 3, kuku ni ji 16. Ejaakɛ nɛkɛ Nyɔŋmɔ sumɔ je lɛ, akɛ eŋɔ ebi kome lɛ eha, koni mɔ fɛɛ mɔ ni heɔ enɔ yeɔ lɛ hiɛ akakpata, shi moŋ ena naanɔ wala. Hallelujah. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo, yitso 4, kuku ni ji 9. Enɛ mli Nyɔŋmɔ suɔmɔ ni ekɛsumɔɔ wɔ lɛ jeɔ kpo yɛ. Nyɔŋmɔ tsu lɛ diɛŋtsɛ ebi kome lɛ kɛba je lɛ mli, koni wɔtsɔ enɔ wɔna wala. Hallelujah. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo, yitso 4, kuku ni ji 11 kɛ 12. Suɔmɔmɛi, kɛ Nyɔŋmɔ sumɔ wɔ nɛkɛ lɛ, esa akɛ wɔ hu wɔsumɔsumɔɔ wɔhe. Nyɔŋmɔ lɛ, mɔ ko enako lɛ pɛŋ. Kɛji wɔsumɔɔ wɔhe lɛ, Nyɔŋmɔ hiɔ wɔmli, ni esuɔmɔ lɛ yeɔ emuu yɛ wɔmli. Hallelujah. Yohane Wolo ni ji enyɔ, yitso 1, kuku ni ji 6. Ni suɔmɔ lɛ ji akɛ wɔnyiɛ yɛ ekitai lɛ anaa. Kita lɛ ji akɛ, bɔ ni nyɛnu kɛjɛ shishijee lɛ, nyɛba nyɛjeŋ nakai. Hallelujah. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo, yitso 4, kuku ni ji 8. Mɔ ni sumɔɔɔ mɔ lɛ, eleee Nyɔŋmɔ, ejaakɛ Nyɔŋmɔ lɛ suɔmɔ ji lɛ. Hallelujah. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo, yitso 4, kuku ni ji 20 kɛ 21. Kɛji mɔ ko kɛɛ akɛ miisumɔ Nyɔŋmɔ, ni enyɛɔ enyɛmi lɛ, amalelɔ ji lɛ. Ejaakɛ mɔ ni sumɔɔɔ enyɛmi ni enaa lɛ lɛ, Nyɔŋmɔ ni enaaa lɛ lɛ, te aaafee tɛŋŋ ni eeenyɛ lɛ esumɔ hu? Ni nɛkɛ kita nɛɛ wɔna kɛjɛ eŋɔɔ, koni mɔ ni sumɔɔ Nyɔŋmɔ lɛ asumɔ enyɛmi hu. Hallelujah. Yohane Klɛŋklɛŋ Wolo, yitso 3, kuku ni ji 18. Mibii bibii, nyɛkahaa wɔsumɔa mɛi yɛ wiemɔ mli loo lilɛi nɔ kɛkɛ, shi moŋ yɛ nitsumɔ kɛ anɔkwale mli hu. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 12, kuku ni ji 9 kɛ 10. Suɔmɔ lɛ osato akahi mli. Nyɛhia efɔŋ kwraa, nyɛkpɛtɛa ekpakpa he. Nyɛkɛ nyɛmimɛi asuɔmɔ ni mli wa asumɔsumɔa nyɛhe, Mɔ fɛɛ mɔ atsɔ hiɛ ekɛ woo aha enaanyo. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 13, kuku ni ji 10. Suɔmɔ efeee enaanyo efɔŋ ko. Hewɔ lɛ suɔmɔ pɛ ji mla lɛ fɛɛ nɔyeli. Hallelujah. Korintobii aklɛŋklɛŋ wolo, yitso 13, kuku ni ji 4 kɛyashi 7. Suɔmɔ toɔ etsui shi, emli hi. Suɔmɔ hiɛ ekɔɔɔ mɔ nɔ. Suɔmɔ eshwaaa, efeee pupuupu, efeee nii ni esaaa, epleee lɛ diɛŋtsɛ enɔ, emli wooo la, eniii efɔŋ he, enyaaa nɔsha he, shi anɔkwale moŋ he enyaa. Emli ŋɔɔ yɛ nii fɛɛ mli, eheɔ nii fɛɛ eyeɔ, ehiɛ kaa nii fɛɛ nɔ, emiaa ehiɛ yɛ nii fɛɛ mli. Hallelujah. Efesobii awolo, yitso 3, kuku ni ji 18 kɛ 19. Miisɔle ni nyɛna hewalɛ ni nyɛkɛ mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ fɛɛ ayoo Kristo suɔmɔ lɛ lɛɛmɔ kɛ ekɛlɛ kɛ enɔkwale kɛ emlikwɔlɛ lɛ. Ni nyɛle esuɔmɔ ni teke nilee fɛɛ lɛ, koni Nyɔŋmɔ obɔyimɔ lɛ ayimɔ nyɛ fɛɛ obɔbɔŋ. Hallelujah. Yohane Sanekpakpa, yitso 13, kuku ni ji 34. Kita hee mikɛhaa nyɛ akɛ, nyɛsumɔsumɔa nyɛhe. Hallelujah.